Selamat pagi kita diatu benung meda Berita Iban pukul 11 pagi begulai enggau aku Stewart Dawi. Kita terus ngagai isi berita. Sarawak diatu benung nyingkang ke mua lebih chakah agi nempa pengidup jemah ti bepanggai ngagai kuasa gadung enggau inovasyen ke nyadi pekara besai ngagai penumbuh negeri. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka langkah rapat nya ukai semina matak jalai pemansang ti meruan aja tang mega muka endur baru ngagai rayat ngasaika peluang ekonomi lebih luas sereta bisi daya semekih. Abang Johari nerangka inisiatif nya mega disukung nengah pengawa bejalai ke pelasar pemansang ke lebih berurun sereta meranak pokok strategik dalam infrastruktur, tebal agi tikas jantil menua pesisir baka di Limbang enggau Lawas. Jadi ini yang kita bangunkan satu perancangan jangka panjang di mana ekonomi akan terus kita rancakkan. Alhamdulillah ini dapat kita laksanakan sebab perpaduan yang kukuh di antara kita. Kita bersyukur dana pendapatan Sarawak bertambah 1-2 ganda dalam masa 6 tahun ini. Jadi dapatlah kita membangunkan prasarana ekosistem kita yang akan memberi manfaat kepada rakyat. Ia maksud ke jakunya rambau program Makai Lemai begulai enggau tuai komuniti enggau tuai Raban Bansa atau ke KMKK bak Balai Suara Limbang malam kemari. Ku Imada Sarawak mega benuang bak menasan keengkeman ngerumban transformation ekonomi digital yang kaum nengah pengawak ngena teknologi moden serta sistem berbayar ngena cara dalam tali arus baka SP Global. Nyalai Abang Johari nerangka nengah penegap punca kuasa serta polisi keterang Sarawak senaka uliah dekat nampak ekonomi ke lebih tegut, inklusif serta bisi daya tan ungkup tempoh panjai. Nangkan kenyak rambau program nya mega Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bisa nyebut senentang tuai komuniti ngau tuai Raban Bansa KMKK nyadi tulang belakang mantu nentu ke penegap sosial serta ngemujur ke agenda pemansang negeri tu. Ia nyemata madah ke penguat ngau pengelebih Sarawak maya diatu ukai semina bepanggai ngagai polisi perintah tau ke penumbuh ekonomi aja dan mega berguna ke penegap iring tuai ba renggat baruh. Ku iya madah, KMKK mesti terus ngemanah ke tangkup pengawat diri nyadi penyambung antara perintah enggau komuniti lokal tebal lagi nerang secara lenak senentang inisiatif baru yang kaum ekonomi digital, kuasa uliah di kemaru serta cara berbayar dalam tali arus kemajak di Kerembai ke di Sarawak. Maka Ketua Kaum sebagai pemimpin akar umbi hendaklah faham dan juga memberi dorongan kepada anak buahnya supaya mereka tahu dengan dasar-dasar ini yang akan memberikan manfaat kepada mereka. Dan peranan Ketua Kaum, peranan Temenggung, Pemanca sudah tentu hendaklah dipertingkatkan untuk memberi gambaran yang baik kepada anak buah kita. Berbagaunya Abang Johari bisa nyebut senentang pemesai guna sukung KMKK ngagai agenda pemansang infrastruktur yang kaum projek bungkur jalai tik di Pelaba dekat nyambung bagi menua Limbang enggau Lawas Jemaah. Ku iya madah projek infrastrukturnya oleh nambah ketika sejantil tau ke penyambung ngawal sesebengkah kandang endur seraya nyungkak penumbuh ekonomi lokal serta muka lebih mayuh peluang ekonomi ngagai perayat kemendam bak kedua-dua pelilihnya. Nyalaya andal KMKK di Utara Sarawak uliah terus ngesan tangkup pengawak ngau manah jadi ajen pemadah serta pemudah cara ngagai rakyat awak kenadai siko di Kelawang ari ngasai ke arus pemansang ke di baik perintah. Nangkan kenyak bagi menua Limbang berguna ke penambah kurang lebih 43 pangkuk pengawak baru tuai komuniti enggau tuai Raban Bansa atau ke KMKK dikena nangkup peminta guna maya diatu Perindik ari penambah perayat tau ke penganik kemendam di pelilihnya. Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Kota Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madahka perambunya ngawal penumbuh Siti Pangkuk Pengawat Temenggung, 4 pemanca, 13 pengulu serta 25 tuai raban bansa. Kami melalui Jabatan Residen telah pun mengemukakan permohonan ini kepada Pejabat Setiausaha Sarawak dan diharap ianya mendapat kelulusan daripada Kerajaan Sarawak. Yang Amat Berhormat Premier dan hadirin sekalian, tugas dan peranan Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum ini sangat penting dan ianya diibaratkan sebagai mata dan telinga kerajaan. Kui madah KMKK ukai semina mantuk bak pengawal administrasyen tau ke ngurus rakyat aja tang berjalai ke pengawal nyaga pemansang pengelikun bak sesebengkah genturung pendiau mutar ke penyarut mantuk ngelancar ke pelasar tau ke polisi perintah serta menati ke pengelantang perayat ke dijaga sida. Berdua nya Dr. Abdul Rahman kemegak sapit Menteri Industri Pemakai, Komoditi Ngau Pemansang Wilayah Sarawak Nerangga. Bagi Menua Limbang, maya diatu udah bisik 5 ikut temenggung, 7 ikut pemanca, 34 ikut pengulu serta 328 ikut tuai raban bangsa. Taja pihak yang madahka penambah perayat dengan pengawak muka palan pengentap pendiau baru berguna ke penambah KMKK ngambil ke pengawak ngurus komuniti uliah berjalai manah serta lebih semitan. Yang mengingat rambau program makan lemai tuai bergulai ngau KMKK bagi Menua Limbang berserimai ngau program Sarawak Ku Sayang malam kemari. Pansang projek Sarawak Sabah Link Road Fasa 1 SSLR 1 diatu udah 70% tembuk ngau dekat terus kagi. Ungkap pakej kedua SSLR 2 ke Nadai Mansak Menua Brunei Darussalam. Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan, madahka projek jalannya mantuk negap kagi sistem penyambung darat di utara Sarawak. Seraya bisa daya merik empas ekonomi ke mana ngagai rakyat bak kedua-dua bagi menuanya jemah. Dan semua projek ini ada yang dibiayai oleh kerajaan persekutuan dan ada yang dibiayai oleh kerajaan Sarawak. Lebih-lebih lagi di bahagian Limbang ini ada certain part yang sudah dilaksanakan daripada Madamit ke Rumah Aling itu menggunakan peruntukan Rekoda, ya, NRDA dan juga jalan menuju ke Gunung Mulu, ya. Itu juga dalam pelaksanaan sekarang. Ia maksud ke jakutnya rambau di Randau berserimai dengan program Sarawak Ku Sayang di Limbang hari 5. Awang Tengah kemegap Menteri Pengeraja Asal Ngau Pemansang Negeri Kedua Nerangka, projek Jalai Miri Marudi Mulu Long Panai, Long Lama tau ke MMMLL, Tik di pelanja penuh Perintah Sarawak, megak benuang di pejalai ke dikena muka akses baru ngagai menua ulu Tunga Utara wilayah tu. Angkan kejaya bisik nyebut projek Jalai Besai Semak Tebing Tasik Utara atau ke NCH ke megak benuang digagak serta dibagi ngagai 5 pakej. Ianya 3 pakej di Limbang enggau 2 pakej di Lawas. Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki madahka program Sarawak Ku Sayang siti program luar upis tau ke perintah ngelau rakyat bak sesebengkah bagi benua ti bertuju meri penerang ngagai rakyat senentang pelasar polisi serta perambu ti dipejalai ke perintah negeri. Ku yang madah programnya meganya di City Medium dekenan nerang ke ngagai rakyat senentang projek kedeka ngau benung dipejalai ke perintah ngambil kesedar merti kenyak ngau lebih lenak serta silik. Kerjaan memang sentiasa berusaha untuk memastikan bahawa kita sentiasa mengambil berat terhadap kebajikan, keperluan, kemudahan yang diperlukan oleh rakyat. Jadi program Sarawak Ku Sayang ini apabila kita mengadakannya di seluruh Sarawak, di setiap bahagian di Sarawak, kita membawa bersama kita agensi-agensi kerjaan yang hadir bersama dengan maklumat-maklumat, hadir bersama dengan perkhidmatan yang dapat mereka berikan. Ia maksud ke jakonya rambau di Randau berserimbai dengan program Sarawak Ku Sayang di Limbang hari 5. Muhammad Abu Bakar nerangkan ke bisnes kedap penerang tidak kunci perintah dengan pelasar media rama. Enda terang tauka enda diperetika rayat ngelama tu. Nya alai nengah program Sarawakku Sayang nya rayat ulih ngelawa opis menteri tauka opis perintah, betemu enggau pegawai sereta tuai opis nanya senentang penerang ke bekaul enggau perintah. Tandu iya mensia mayuh mega diberi pengeludas senentang servis ke bisi disediaka ngagai sida ari tetiap ejensi perintah ke datai maya program ke diatur serak tu. Kaban Parlimen Sri Aman Dato Sri Doris Sophia Brodie nyemetak madahka pekara pelajar nyadi kunchi ngagai semua pemujur ke deka dijapai ngaul bemacham bidang tauka sektor. Ku iya madah pelajar mega ulih nambahka pemereti ati dikena muka jalai ngagai hak, peluang, kuasa sereta pengandal diri tebal agi lebuh dikemujurka nengah chara ngemeratka pengeransing sereta komitmen ke tinggi. Iya mansutka jaku nya rambau ngulu program Randau Negapka Orang Indu, Pelajar, Pemereti Ati enggau Penyeleda Siri 1 2026 ke diatur ba sebuah hotel di Sri Aman hari Empat tu tadi. Doris nerangka program randau nya diatur Biro Pelajar Indu Parti Rakyat Sarawak tauka PRS Pusat ti dichairmanka Kaunsilor Misiah Abdullah. Bisi 400 iku penyereta ngaul 20 begian indu PRS di selampur Sarawak udah ngulu program nya ke diatur serak tu. Sama bisi bekunsi pasal buah runding enggau peneleba maya program nya, Mandal Presiden PRS ke mega Kaban Dewan Negara Senator Rita Insol enggau Sapit Tuai Indu PRS enggau Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak Roseline Naging. Seberau tu Doris bisi meri timbal penemu pasal bajet 2026 Perintah Besai penyampau 470 bilion ringgit ti dibantaika Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim dipeda meri fokus ngagai penyuman ekonomi nengah subsidi betaga, transformasyen gadung, negapka orang indu sereta teknologi digital. Ku iya madah semua agih ke diungkupka nya setipak enggau agenda ekonomi madani ti mekuhka pengelantang rayat sereta tanggungpengawa fiskal. Berita menua luar, Singapura enggau Australia hari Lima besemaya deka ngetanka pengelanchar arus dagang berat enggau kedua-dua menua, nyengkaum gis tulin cair LNG sereta produk petroleum tapis. Nampung berita bernama rambau aum media begulai sama Menteri Besai Singapura Lawrence Wong nandu penetap runding Republik nya pasal bekal sechara terus produk petroleum tapis nyerangkung diesel ke Australia. Nangkan ke nya Menteri Besai Australia Anthony Albanese mega meri jamin senentang komitmen menua nya deka mekalka LNG sechara terus ngagai menua Singapura. Ku Wong madah pegawai ari kedua-dua menua udah baum sechara lenak pasal protokol nya enggau bela selubang penemu deka ngerumban pengawa berunding sereta juluk deka netapka sempekat nya enda lama agi. Albanese diatu benung ba dalam timpuh nemuai rasmi pengelama 3 hari ke Singapura berengkah hari 9 nyentuk ke 11 April 2026 sereta nemuai ngagai Terminal LNG Singapura enggau Serikat Api Singapura ba Pulau Jurong hari Lima. Kedua-dua Menteri Besai menua nya mega udah nyain penerang sama bekaul enggau daya tan ekonomi enggau bekal berat bukai ti netapka garis konkrit nuju pengetan rentayan bekal ke lebih besai. Berita nya ke penudi ungkup jam ke diatu enggau nya aku Steward Dawi madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.